Halo, apa kabar teman Senyum Indonesia? Semoga semuanya selalu sehat dan berbahagia. Terima kasih telah mengunjungi saluran sederhana bernama Senyum Indonesia ini, yang selalu menyajikan perjalanan yang sederhana. Tapi bukan sekedar perjalanan, kita bersama akan menggali pengetahuan di lokasi yang kita kunjungi bersama. Dan semoga bisa menambah wawasan kita bersama ya teman Senyum Indonesia. Sebelumnya, terima kasih bagi teman Senyum Indonesia yang telah memberikan apresiasi berupa subscribe, like, dan juga komen. Dan bagi teman Senyum Indonesia yang baru bergabung, silakan untuk mensubscribe. Dan gratis loh, tidak dipungut bayaran. Di pagi hari yang cerah ini, kita bersama akan mengunjungi sebuah lokasi di daerah Pundong, Bantul. Tapi sebenarnya lokasi seluas 12 hektar ini terletak di dua kabupaten, yaitu Kabupaten Bantul dan juga Kabupaten Gunung Kidul. Lokasi yang berada di puncak perbukitan ini nanti banyak bertebaran bunker-bunker yang dahulu digunakan tentara Jepang sebagai benteng pertahanan. Bunker tersebut kemudian lebih dikenal sebagai gua dan dinamakan sebagai Gua Jepang. Tercatat sekitar 20 bunker yang ada di sana ya teman Senyum Indonesia. Masing-masing bunker memiliki fungsi yang berbeda. Ada yang berfungsi sebagai tempat pengintaian, tempat pertahanan, gudang logistik dan persenjataan, juga tempat beristirahat. Kesemuanya terhubung dengan parit. Penasaran? Mari kita langsung menuju ke lokasi. Dan kini kita berada di pintu masuk lokasi dengan gapura berwarna merah menyala bertuliskan Gua Jepang. Di sini ada papan penunjuk mengenai lokasi bunker. Terlihat ada 20 lokasi bunker yang bisa kita kunjungi bersama. Tapi sepertinya kita tidak akan mengunjungi kesemuanya ya teman Senyum Indonesia, karena keterbatasan waktu. Oke, mari kita mulai berkeliling. Sebagai informasi umum, Jepang mulai masuk ke Pulau Jawa pada tanggal 1 Maret 1942 dan mendarat di Eretan. Kemudian pada tanggal 5 Maret 1942, Jepang mulai masuk ke Yogyakarta. Nah, ketika masuk tersebut, kemudian Jepang mulai membangun banyak benteng pertahanan seperti ini ya teman Senyum Indonesia. Nah, di sini tak jauh dari pintu masuk kita akan bertemu dengan bunker nomor 6. Bisa disaksikan struktur bunker yang terlindungi oleh bebatuan kars. Terlihat juga bagian menonjol yang dahulu mungkin digunakan sebagai tempat peletak senjata. Dan ini adalah parit penghubung antar bunker ya teman Senyum Indonesia. Oke, kita kembali melaju pelan ya teman Senyum Indonesia. Kita tinggalkan bunker nomor 6.
Lalu kita akan menemukan sebuah pertigaan yang kembali terdapat denah letak bunker. Kita segera menuju ke bunker yang lain, yaitu bunker dengan nomor 8. Terlihat ada 2 pintu masuk di sini. Mungkin sebelum ada jalan di depannya, dahulu pintu ini memang terhubung dengan parit ya teman senyum Indonesia. Bisa teman senyum Indonesia bayangkan jika tempat ini belum terdapat jalan yang pastinya penuh dengan pepohonan dan juga semak-semak yang rapat ya teman senyum Indonesia. Kita tinggalkan bunker nomor 8 dan segera menuju ke bunker nomor 10. Bunker nomor 10 ini letaknya langsung menghadap ke arah garis pantai selatan. Dan lokasi ini menjadi tempat favorit bagi para wisatawan untuk berfoto dan menikmati suasana karena pemandangannya yang indah. Dan beginilah suasana sebelum kita tiba di bunker nomor 10. Kita bisa melihat pemandangan nun jauh di bawah sana. Kita tiba di bunker nomor 10. Saya ingin menunjukkan pada teman senyum Indonesia bahwa bunker nomor 10 ini sangat strategis untuk melihat kedatangan musuh dan memberikan serangan untuk menghambat pergerakannya. Hamparan garis pantai terlihat di kejauhan sana ya teman senyum Indonesia. Bisa disaksikan di sini teman senyum Indonesia. Indah sekali. Baik, kita lanjutkan perjalanan dan menuju ke bunker nomor 11. Terlihat ada bangunan menonjol yang ukurannya besar ya teman senyum Indonesia. Mungkin digunakan untuk meletakkan senjata yang lebih besar seperti meriam. Dan lalu kita segera menuju ke bunker nomor 12. Bentuknya saat ini seperti sebuah kolam besar. Mungkin dahulu digunakan sebagai gudang logistik atau persenjataan. Nah, inilah bunker nomor 12. Oke, kita segera menuju ke bunker nomor 13 dan 14.
Lokasinya berdekatan dan tersamar di antara rerimbunan pepohonan. Terlihat juga bagian yang menonjol. Dari lokasi ini terdengar jelas suara deburan ombak teman senyum Indonesia. Agak berbeda jika dibandingkan dengan bunker nomor 10 tadi. Mungkin karena letak bunker nomor 10 tadi memang berada di ketinggian, tapi bunker nomor 13 dan 14 ini lebih dekat dengan garis pantai hingga suara deburan ombaknya terdengar jelas. Tapi mohon maaf teman senyum Indonesia, saya tidak bisa berlama-lama di lokasi ini karena ada suara, entah suara siapa, yang meminta saya untuk segera pergi dari tempat ini. Kita berpindah ke lokasi yang lain ya teman senyum Indonesia. Kita menuju ke bunker nomor 15 sampai 18. Bisa disaksikan teman senyum Indonesia? Di bagian sana itu adalah bukit yang terdapat bunker nomor 13 dan 14 yang tadi sempat kita kunjungi. Tetapi sekali lagi mohon maaf beribu maaf ya teman senyum Indonesia, karena kembali ada suara mengerang yang meminta saya untuk segera meninggalkan lokasi. Kita hormati permintaannya meski tak jelas siapa yang memintanya. Kita lalu kembali ke arah pintu masuk melalui jalan yang tidak rata dan berbatu ini ya teman senyum Indonesia. Oh ya teman senyum Indonesia, mengenai suara yang saya dengar tadi tidak dapat saya tampilkan di sini demi menghormati entitas ataupun energi yang berada di lokasi tadi. Kita maklumi sebab lokasi ini dahulunya menjadi medan peperangan dan pastinya banyak menelan korban. Dan sepanjang jalan menuju pintu masuk ini, saya masih mendengar erangan atau rasa kesakitan yang luar biasa. Semoga semua yang berada di sini mendapatkan kedamaian dan ketenangan ya teman senyum Indonesia. Dan akhirnya kita tiba kembali di pintu masuk. Terima kasih telah bersama Senyum Indonesia dalam perjalanan sederhana ini. Jangan lupa untuk mensubscribe dan juga memberikan like serta komen, dan juga membagikan link perjalanan sederhana ini. Tetap semangat, tetap tersenyum untuk Indonesia. Sampai jumpa. Terima kasih.